Ziarngeihnak ngei lomi hman kan um lo. Hlenthawinak a ngei lomi hom. Mi hi hlenthawinak ti cu mi hlen kan hmang, mi kan hlen ning tu hi ai dawh deuh le dawh lo deuh, chim duhnak le chim duh lonak deuh in a phunphun in hlenthawinak he a khatmi kan si. Chungthu lengnal sinak a ngeimi lawng te kan si. Tuchun ai pummi zong hi kan zoh hna hin kan hnabei nan sei ngai ngai keimah mit hmuh ahcun kan hnabei nan sei tuk. Siapeng zong hi a rat lai ah hin a family pawl hi thlacam pi dih cikcek hnu ah khin hei ra seh law khi ka lawhter. Silas pa chinchin cu tuzing a tlai deuhnak kha a nupi le fale vialte kha rem ditdet tein chia ta dih hna seh law thla vun cam ta dih seh cu hnu ko ah cun ra seh law khi ka lawhter. Cun sia thawng chinchin cu kumkhua zong upa a biachim zong hi zeizong vialte a khoih a ver khomi si tikah a innchung vialte ukim zong cu Pathian rianṭuanmi si tikah ani innchungkhar le bang hi cu tipi bantuk hin dai dih dia te khin um hna selaw khi ka lawhter. Sia Paul zong cu ani cu biakinn tang bak ah ummi si tikah Lai tuaktan le bang cun Pathian biaknak hmun he ai nai deuhmi cu Pathian he khin hei i naih deuh selaw hi biakinn ah hin an nupa farual hna hin tanhsing hna hung tuah tawn hna seh thla hei cam hna seh ti hna khi ka hei lawhter. Ani innchungkhar kar cu thla dih tiah an fale zong misual kho an um rih lo, ngakchia tete lawng te an si tikah an boruak hi that dawh tuk a si. Sia Ronald chinchin lamang cu nizan ti ni nupi ṭhimi si tikah an i dawt saling thlacam rumro biadawh holh ṭha rumro hin an innchungkhar kha hi luang salok hi kan zoh hna hin dawh kan hmuh hna ning si cu. Sinain si zong a si kho men, si lo zong si lo kho a si men. Nan kong i biaceih ka duhmi kha si loin kan hmuh hna ning le nan reality ai dan ning kha vun langhter ka duhmi si. Kan zoh hna nan i dawh tuk tung ning le nan innchungkhar kha nih nan i dawh theng lo si cun makha kha Bible nih chung a thu tung i leng ai dawhmi tiah a timi cu kan si a poi ngai ngai. Kan nu nih a ka timi cu phungchimtu pawl zong hi mu bia lawng deuh hi dawh nan si cu tiah a caan ah khin a van ka ti. Ma cucu a ka ti cu ingta ti a khat ṭhemh ka vun philh deuh ah khin ma cu hrawnghrang te cu a van ka ti mi khi si. Ingta ti ka vun chiah philh hrawnghrang khin phungchimtu zong hi mu nan ka lawng deuh si. Ingta ti kan vun phih lo hmanh ah khin makha bia kha i mi sak ko. Pathian minung hna chungthu leng nal kan rak sinak hi a tampi. Mi nih an kan hmuhnak le bang ahcun sual kho lo ding bak khin an kan hmuh cu. Voikhat cu Malaysia phungchimtu pa a tluknak kong an ceih i ka lung a fak tuk i ka lung a fak tuk ti cu keimah ca zong a warning si. Hika hin crusade cu kan tuah dinh caan ah khan nungak tlangval an ka kul i tin kan ṭhu hna i khi ka lei phoih khin evangelist minthang a tluknak kong khan a ceih. Ma cu pa cu nu ah tlu ti si ti si. A hawipa pakhat nih kei cu ka zum bak lo mi hi pa a tlu an timi hi amah nih ka tlu ko tiah a ka ti lo paoh ahcun a tlu nan timi hi lung ka zum kho lo ve. Zeicahdah zumh khawh lo tiah cun thawngṭha rak chimh balmi si. Thawngṭha chimtu a si caah khan a thawngṭha chimtu pa kha a bochan tuk. A zoh ah hin vanmi cu a hmu bal lo nain vanmi bantuk bak a ruah. Pathian cu a hmuh bal lo caah Pathian aiawh bak i biachimtu Pathian minung bochan awk tlak bak khan a hmuh. Sinain a hmuh lo kar a tluk a theih tikah anih caah cun zumh awk ṭhalo thil ah khin a ruah. An bia cu ka hnapar te khan midang he bia kan i ruah pah hin a bia te cu ka ngai aw keimah cun ka ti lo nain cu pa tlangval pa bia i thazaang ka lakmi cu aw kan mipi nih hin sual kho lo ah an rak kan ruah ti hi tluk i an hei kan bochan i a chung i kan rak dorok ziar ahcun a rak poi tuk lai hi ta. Crusade kan rak tuahpiakmi hna nungak tlangval vialte nih hin sual tuah kho lo ah pei an rak kan ruai an rak kan bochan ko hi. Kan member vialte nih hin an rak kan upat tuk i ani innchungkhar khar cu zohchun awk tla ba kan si tiah pei an rak kan ruah ko hi. A chunglei te i zing fate ai khawkmi zan fate ai khawkmi pumh lai lawng i tlazuar i rami kan si ahcun a va poi lai ve aw ti kha Cu tlangval pa a sayapa a tluknak kong an chimh i tlangval pa nih a zumh khawh bak lonak bia te nih khan warning tampi a ka pek. Pathian minung hna kan mipi nih cun an kan bochan ngaingai a si nain kan chunglei nun a theitu cu nangmah lila le Pathian kha a si. Chungthu lengnak nun kan ngei cio tawn hna. Nahchuahnak le thangchiatnak in a khatmi kan si. Mi hi kan nahchuah rumro ko hna. Anmah tein an cawlcanghmi kha hika tein kan lung a rak fak. Macun ma si hoi an chung hi dang ai e an hlawh va tling Anmah kan hmuh hna cun kan in lawmhpi tuk kan ti hna kan lung chung cun kan hacang ka kirit kiriat tiah kan rak riat. Atu kan fale result a hung thang lai tanghra result cu hung thang ciammam lai. A awngmi fale an um lai, a sungmi fale zong an um lai. Kei ka fale zong pathum an phi. Tun ka del cia hna. Kha nan sung ah maw hri kawl lai u cih. Kha sung hi a phung si. Sungh hi a phung si. Nan sungh i hri nan kawl ahcun kan ngaihchia tuk lai hi. Hri nan kawl hrimhrim lai lo, sivai ṭhalo zong nan kawl lai lo. Nan sungh zong ah hin a phung si tiah tu hin sung ding hnemh khan ka hnemh cia hna. Nan awn sual zong a si sile nanmah hlan ah minung tam tuk nih an awn cangmi si ti zong kha philh fawn hlah u tiah ka ti hna i sungawn a than lai i i ralring law ti cu a zei hmakkhat zong a kai ding si ti lo caah khan sungh ding zongah ralrin tein uan sual ding zong si le lawmh thiam lo ding um lo ding kha thazaang fak pin ka pek hna. Result hung thang ciammam lai a cheu cu a awngmi an um lai, cheu cu sungmi an um lai. Cu lak cun awngmi lak zong ah cun tha deuh i awngmi le thachin deuh i awngmi an um lai. Thachin deuh i awngmi hna na hmuh hna siah cun ei kan i lawm tuk nu ko khan an thiam tuk la ei na ti lai na lung chung cun na cang khan na rial pah lai mi fanu le fapa an awn ko mi kha na lung a rak fak bak ko lai na ka cun nei lo hi hi tiah na ti lai na lung chung cun cang bak na rial lai oh minung hi kan rak tep te Innthlang hna cawpi chengpalang ah a tla i a phei ai khiah i tlangzam an hun in hreh hna i tia hin Lai contact ka chim siah cun nusi bu te nai putin na vung kal i ai cung ai tak cu tap dedeng bantuk hna no aw chuah khin ai kan pa he zong kan i ti an cawpi hi cu kan rak ti hruk lawng ti si mak an in cang ahcun zei bia nan chet ahcun vei mu an cawpi a tlak zong hi kan hau bo kha kan pa na phih cawk lo kha va si pah ko seh ma cucu minung nih leng i kan langh ning le kan sining taktak cu si kan rok hrok hrol taktak kan rak dep te taktak cu ṭhatlonak le thurhnawmhnak le chungthu lengnal sinak bakin khua sami a chuakmi kan si. Kha vialte a kan teipiaktu kha a hmunmi a bia lawnglawng a si ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Jeremiah nih a bia cu sobul he tahchunh Hebrew catialtu pa nih kaphnih vainam he tahchunh Salm catialtu pa nih mei-inn he tahchunh khuaihliti he tahchunh Pathian minung hna Pathian bia na rel lengmang a si siah cun makha mi hrokhrol mi depde pa kha sobul tuk khan a tuk lengmang lai i a nun hlun kha duhsah tein a tla ko lai. Bible na rel lengmang siah cun vainam sa khan a bia nih an sam lai i na nun a tla ko lai. Nihin midang bu kong cu ka chim lai lo. Mah le bu le pastor kong ka chim lai. Kan pastor te kan association in kan convention in kan zoh ve lengmang hna tikah Bible a duh ngaingaimi atu tiang kan hmu hna lo. Bible tla ciahmah tein rawl ei tia in a rel bakmi kan hmu hna lo. Kan zoh hna pakhat cio tein kan zoh hna Bible biatak tein zing fate relmi hi ahohmanh kan hmu hna lo. Nei palh na ka ti sa cun kai lawm tuk lai. Baibal hi kan ti le kan rawl bantukin a si hi a biapi ko. Baibal kan rel lengmang a si siah cun Baibal kan i ciah a si siah cun Pathian bia nih kan nun ah rian a ṭuan ko lai ti hi thazaang pek kan duhmi hna a si. Kalaram i ummi kan siaci pa nih Baibal hi voi za kei a thih hlan pi deuh ah khan kei ka dih cu sakaw voi za le voi 60 le voi riat ka chuah ti. Za le voi 60 le voi riat Baibal chuah hin ah cu sepeng a ti tuk cu. Kani kan Bible vun kau ah a seng bak kan ai seng. Ko ni lam a seng tin a laka ko ngai ngai um chung lo. Rak kau bel lo ah cun te sa khat rak ngai tuk. Kau le na khoi ka me um ti ok tlak bak khan. Ai rin mi zong um hlah. Ai tial mi zong um hlah. Kalar pen zong um hlah. Mah tha zong um hlah. Alak kar catlap pen zong um hlah. Ai a poi ngai ngai. Pathian bia hi duh deuh ko hna usih. Pathian bia lawnglawng hin nun dawh lo hi tei khawh an si ti hi the function of God's word nih cun cu kan minung hlun sinak kha a kan tei piak ti kha pahnihnak ah chim ka duhmi si.